Инна Аллаха уахидун ла шарика лэх. Аллаху Теалэр закъуэ, гъусэ зыри иӏэкъым. Зэра лъабжьэм и лъабжьэжымкӏэ кърегъажьэ ӏуэху Аллаху Теалэм и закъуэныгъэр. Иджы Аллаху Теалэр закъуэ щыжытӏэм и дей, ар тӏэкӏу зэщхьэщыхауэ къыбгурыӏуэу щытмэ, а закъуэныгъэр къыбгуроӏуэ, абы хыхьэри хэмыхьэри икӏи. Абы щытмэ, мис иджысту дэтхэнэ зыми къывэупщӏу щытмэ, Аллаху Теалэр закъуэ жиӏэм сыт къикӏыр жаӏэу къоупщӏу щытмэ, псоми зыгуэр жыфӏэнкӏэ хъун, закъуэм зыгуэр къевгъэкӏыу. Закъуэм зыгуэр къевгъэкӏыу. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм а закъуэм хыхьэр къыбжаӏа иужькӏэ, мис итӏанэ а уэ уи еплъыкӏэр захуэрэ мызахуэрэ къыбгурыӏуэжыну. Мис а закъуэ жыхуиӏэм, мис мыхэр хуумыгъэубыду щытмэ, уэ Аллаху Теалэр зэрыбгъэзакъуэр иримыкъуауэ ара? Уэ Аллаху Теалэр зэрыбгъэзакъуэр иримыкъуауэ ара? Сыт абы хыхьэн хуейр жыпӏэу щытмэ, япэрауэ, мис а къыжытӏа ӏыхьищыр зэгъусэу ӏуэхум здыхэмылъу щытмэ, уэ Аллаху Теалэм и закъуэныгъэр къыбгурымыӏуауэ ара, нэгъэсауи ар уи фӏэщ мыхъууэ ара? Ар а тэухьидым и ӏыхьищра, ар-рубубие, аль-улухие, аль-асма уас-сыфат жыхуиӏэр. Ар фощӏэ, ара? Ауэ абыкӏэ къэдгъэнэн фи гугъэра мыуэду фи щхьэ фщӏыкӏэ? Ар къыджефӏын хуейщ ту. Мис уэ къыджеӏэ а ӏыхьищыр зиӏисыр, зэрызэхэлъыр. Таухид ар-рубубие ар таухид в господстве урысыбзэкӏэ хъунумэ, адыгэбзэкӏэ сыкъыгурыӏуауэ къыщӏэкӏынкъым. Ар Алыхьышхуэ закъуэм псори зэрызигъэкӏуэкӏыр, псори къызэригъэщӏыр, ӏуэху щапхъэу хъуахэр абы къызэрыбгъэдэкӏыр. Таухид ар-рубубиер. Таухид аль-улухиер это посвящение всех обрядов поклонения одному лишь Аллаху, такие как унижение, смиренность, поклонение, ну, земные, ночные поклоны, все обряды поклонения. Таухиду аль-асма ва-сифат это Алыхьышхуэм езы абы зыкъызэрыдигъэцӏыхуа цӏэ лъапӏэхэмкӏэ е и бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и псалъэкӏэ зыкъызэрыдигъэцӏыхуа без уподобления, без искажения, без толкования, без каких-либо без. Тэмэм, упсэу. Аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ зэрыщытыр, ар-рубубие, аль-улухие, аль-асма уас-сифат жыхуиӏэр. Ара зэрызэхэлъыр, рубубиер Аллаху Теалэм езым и ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ езым хуэщӏэм хуэдэ, нэгъуэщӏым хуэмыщӏэну мис апхуэдэ хэха ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн, мис а къэгъэщӏын, псэ хэлъхьэн, псэ хэхыжын, ерыскъы къетын, дунейр зегъэкӏуэн. Мис ахэр Аллаху Теалэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым хуэбгъэфащэ мыхъуну ӏуэхущӏафэу щытщи, мис ахэмкӏэ бгъэзэкъуэн хуей. Мыдрейр аль-улухиер Аллаху Теалэ уэ уи лэжьыгъэкӏэ, уэ уи ӏуэхущӏафэкӏэ бгъэзэкъуэнура, а? Уэ уи ӏуэхущӏафэкӏэ бгъэзэкъуэнура? Ещанэр асма уэ сыфатыр икӏи а бгъэзакъуэр хэт, сыт, дауэдэу зэрыщытыр, мис ахэм ущыгъуазэу щытынра? И цӏэхэр пщӏэн, а и цӏэхэм къарыкӏхэр пщӏэн. Мис ар а щыр зэмыгъусэу щытмэ, а щым я зыр къэту щытмэ, мис а уи тэухьидым зыгуэр къыхуэтыну. ӏыхьищым теухуауэ нэхъыбэ дыдэу гулъытэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыхуищӏауэ щытар аль-улухиера, ара? Абы щытмэ, абы и зэманым нэхъыбэ дыдэу нэхъ къахуэтыр арат цӏыху. Нэхъ къахуэтыр арат, абы щытмэ, Аллаху Теалэр зэрыщыӏэр, абы псори къызэригъэщӏыр. Абы а цӏэ лъапӏэ, цӏэ дахэхэр зэриӏэр икӏи ахэм теухуауэ ныкъуакъуэ ауэдэу яхэттэкъым абы. Ар щыӏэщ, ауэ нэгъуэщӏи щыӏэщ. Ар щыӏэщ, ауэ мыуэдуи уеплъ мэхъу жызыӏэ зэрыщыӏэм щхьэ улухием нэхъ тригъэщӏат. Дэ ди зэманми ауэдэу щыт иджысту ӏуэхур. Улухиера нэхъ зытегъэщӏэн хуейр хьэмэрэ рубубием нэхъ тегъэщӏэн хуей? А? Дауэ феплърэ? Улухиера хьэмэрэ рубубиера? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ коммунистым я зэманым къащти. Абыхэм лӏо ящӏа? Абыхэм Алыхь щыӏэххэкъым, жаӏэу мис ара зытрагъэщӏар я идеологие псор, ара? Нтӏэ абыхэм сыт нэхъыбэу узэрелэжьын хуейр? Рубубием и лъэныкъуэра? Рубубием и лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏым къыгуроӏуэ Алыхь зэрыщыӏэр и фӏэщ мэхъу. Ауэ а щыӏэм хуэлэжьэн хуейуэ, нэмэз хуэщӏын хуейуэ, бгъэдэтын хуейуэ къыгурыӏуэ. Нэгъуэщӏ зыгуэру упсэун хуейуэ къыщохъу, упсэуну ухуиту къыщохъу. Мис абы улухием тещӏыхьауэ удекӏуэкӏыну. Ауэ лъабжьэ къэпщтэн хуейр а улухиера дауикӏи, ара нэхъ нэхъыбэу зытегъэщӏэн хуейр. Ауэ жиӏауэ цӏыхум теухуауэ е зэманым теухуауэ тӏэкӏу зым нэхъ щытебгъэщӏэни къыпхуихуэну. Аллаху Тэхьэлам хуэдэ, ещхь зыри щыӏэкъым. Аллаху Тэхьэлам мис мыхуэдэу къыбгурыӏуэн хуейщ, мыбы ебгъэщхьын хуейщ. Мис мыр плъагъумэ, Аллаху Тэхьэлар плъэгъуа хуэдэщ жиӏэу, ауэдэ гуэр цӏыхум жиӏэнкӏэ къыбгъэдэкӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Атӏэ цӏыхум сыт илъагъуми, сыт зэхихми, уеблэмэ сыт и нэгу къыщӏыхьэмикӏи Аллаху Тэхьэлар араӏым. Икӏи хузэфӏэкӏынукъым, и нэгу къыщӏигъэхьэфынукъым, зыми иригъэщхьыфынукъым. Псоми хэӏэтыкӏауэ, псоми хэгъэкъэбзыкӏауэ щытщ Аллаху Тэхьэлар. Мырауэ мис ар Аллаху Тэхьэлар мыбы ещхьщ, мыбы хуэдэщ жиӏэу жызыӏэхэр хэт абыхэм зэреджэр? Мушэббихэ жыхуаӏэра? Мушэббихэ. Ахэм къэзыгъэщӏари, къигъэщӏари зыхагъэзэрыхьри ежьэжа, зэрагъэщхьыр икӏи зыхагъэзэрыхьа. Ауэ мис абы щышынэу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ жа гуп щыӏэ. Мыуэду Къурӏэным къыщыкӏуами, суннэм къыщыкӏуауэ щыщытми, икӏи а асма уэ сыфатхэр теухуауэ, абы а занщӏэу, а занщӏэу зэхэпхрэ, а занщӏэу плъагъур къипхыу щытмэ, Аллаху Тэхьэлар зыгуэрым ебгъэщхьа хъунущ ар икӏи ахэр зыщӏыпӏэкӏэ яшэну иужь ихьа. Я купщӏэр, я мыхьэнэр. Абыхэм сыт зэреджэр? Абыхэм зэреджэр муаттилэ. Муаттилэ и купщӏэр зыгъэкӏуэдара, зыри къимыкӏыжу зыщӏара. Аллаху Тэхьэлам и цӏэ теухуауэ зыгуэр къакӏуэу щытмэ, ар апхуэдэу къыбгурыӏуэн хуейм, абы зыгуэр къокӏ, нэгъуэщӏ къокӏ. Мыр къэкӏуамэ, абыи зыгуэр къокӏ, мыдрей къэкӏуамэ, абыи зыгуэр къокӏ. Псори зыщӏыпӏэкӏэ яшэ. Дэ сыт къэнэжыр? Псоми зыгуэр къокӏ. Аращи, лъэныкъуэр зыщӏыпӏэкӏэ щригъэлея, адрей нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ щригъэлея. Ар ипэм деи къыхэдгъэщауэ щыта, Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр я зэхуакум дэуващ, жаӏэ, Къурӏэным, Суннэм къыщыкӏуауэ щыту щытмэ, ди фӏэщ мэхъу, ауэ, итӏи зэрыжиӏауэ, Аллаху Тэхьэлам а теухуауэ къэкӏуахэр зыми хуэдмыгъадэу, зыми едмыгъэщхьу, мис а лейсэ кэмитhlихи шей зэрыжиӏам ещхьу, зыри абы ещхь щыӏэкъым, ауэ ещхь щымыӏэ пэтрэ, а сыфэтхэр иӏэ, а зэриӏэр адэкӏэ къыпещэ, уэ хуа ссамиу лбасир, Аллаху Тэхьэлам псори зэхех, псори елъагъу, жерикӏи, зыми емыщхь пэтрэ сыфэтхэр зэриӏэр занщӏэу къыхегъэщыж. Зыми йомыгъэщхь, ауэ сыфэтхэри умыгъэкӏуэд, жиӏэу къыбжиӏэ хуэдэура а аятым. Аращи, мис ар абы къикӏ, мыдрейр къикӏ, мыдрейр къикӏ, жызыӏэ муаттилыр сыт зыхуэпщылӏыр жаӏэ? Ар сыт зыхуэпщылӏыр нэмэз щищӏкӏэ? Зыми хуэпщылӏым жаӏэ. Щымыӏэ гуэр, щымыӏэ гуэрым хуэпщылӏура? Мыдрей езыгъэщхьар-щэ зыгуэрым? Езыгъэщхьар тхьэ нэпцӏ гуэрым хуэпщылӏура? Аллаху Тэхьэлэ зыгуэрым езыгъэщхьар тхьэ нэпцӏ гуэрым хуэпщылӏура? Къабзэу Аллаху Тэхьэлэм ухуэлэжьэну ухуейуэ щытмэ, абыи мыдрейми щымыщу ӏуэхум убгъэдыхьэн хуейуэра? Аллаху Тэхьэлэм езым Къурӏэнкӏэ щыжиӏа, суннэкӏэ щыжиӏа цӏэ лъапӏэхэр, сыфэтхэр Ар къызэрыкӏуам хуэдэу си фӏэщ мэхъу, зыми езмыгъэщхьу, си нэгуи къыщӏэзмыгъэхьу, мынэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар тэшбихым щыщщ жызыӏэу, абыкӏэ Аллаху Тэхьэлэр зыгуэрым ебгъэщхьащ жызыӏэ, мис абы тӏэкӏу цӏыхухэр щегъауэ. Цӏэ гуэр фӏищауэра а ӏуэхум уи гур щигъэкӏын щхьэкӏэ, уи гур бгъэдигъэкӏын щхьэ цӏэ фӏещ. Абы и гугъу тщӏыну Алыхьым жиӏэмэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллаху Тэхьэлэм псори зэхех жиӏэу къэкӏуауэ щытмэ, а зэхих жиӏэр нэгъуэщӏ зыгуэру къыбгурыӏуэн хуей, жерикӏи занщӏэу лъэныкъуэ ирегъэз. Аллаху Тэхьэлэм псори елъагъу жиӏэр, ар икӏи араӏым абы къикӏыр нэгъуэщӏ къикӏыр. Аллаху Тэхьэлэ псэу, хьэй жиӏэу къокӏуэ, ари араӏым абы къикӏыр. Аллаху Тэхьэлэ къогубжь, Аллаху Тэхьэлэм фӏыуэ елъагъу жиӏэр. Ахэми нэгъуэщӏ къикӏ, ахэм нэгъуэщӏ къикӏыр мис апхуэдэурэ псори лъэныкъуэ ирегъэз цӏыхухэм иумыгъэщхьын щхьэкӏэ жерикӏи. Ауэ мис апхуэдэурэ хъун, ахэм псори лъэныкъуэ едгъэза. Иджы Аллаху Тэхьэлэ щыӏэ? Жыбори уопщӏ. Хьэуэ, а щыӏэныгъэри нэгъуэщӏ гуэру къыбгурыӏуэн хуейщ, ухужиӏэну абы? А? А хъыбарыр фощӏэ, хъыбар гуэр жыдоӏэж дэ. Зыгуэр къеупщӏыхукӏэ абы теухуауэ еплъыкӏэ, еплъыкӏитӏ щыӏэщ, жиӏэурэ фӏигъэцӏэфт жи зыгуэрым. Мыуэду уегупсыс мэхъу, мыдрейм мыуэду уегупсыс мэхъу, жиӏэурэ упщӏэ кърату хъуа, ауэдурэ яфӏэкӏт. Арати, зыгуэрым шэч къихьа мыбы, мыбы къиджаи щыӏэ си гугъэкъым. Мыбы мис ауэдурэ къыхэкӏыурэ а ӏуэхум жери икӏи еупщӏащ мыуэдэ упщӏэ. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэм теухуауэ сыт жыпӏэнур, жери. Абы и еплъыкӏитӏ иӏэщ, жиӏащ. Занщӏэу мо еса-есауэ. Щыӏэнкӏэри хъунщ, щымыӏэнкӏэри хъунщ, жиӏэу. Къикӏараӏэ къикӏыр еплъыкӏитӏ иӏэщ. Ар зыщывгъэгъупщи, мыбы фыкъэкӏуэжи иджы. Мис а псори лъэныкъуэ езыгъэз цӏыхум а щыӏэныгъэ жыхуиӏэм теухуауэ, абы теухуауэ сыт жыпӏэнур жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, ари нэгъуэщӏ зыгуэру къыбгурыӏуэн хуейщ, жиӏэ. Атӏэ, Аллаху Тэхьэлэ щыӏэ, мыдрей цӏыхури щыӏэ. Атӏэ, ар щыӏэм, Алыхь, цӏыхури щыӏэу щытмэ, зэбгъэщхьа хъуӏэ. Тӏуми зы цӏэ яфӏэпща мэхъу. Хьэуэ, зэщхькъым ар. Аллаху Тэхьэлэм езым и щыӏэныгъэ иӏэжщ, цӏыхум езым и щыӏэныгъэ иӏэжщ къыбжиӏэныр. Абы, абы нос нэгъуэщӏу хузэпкърихыну. Нтӏэ, ауэдэ дыдэу хьэ убгъэдыхьэ мыхъурэ мыдрей цӏэ лъапӏэ къэкӏуами. Аллаху Тэхьэлэм езым и зэхэхыкӏэ иӏэжщ, цӏыхум езым и зэхэхыкӏэ иӏэжщ. Аллаху Тэхьэлэм езым и лъагъукӏэ иӏэжщ, цӏыхум езым и лъагъукӏэ иӏэжщ. И къэгубжьыкӏэ иӏэжщ, мыдрейм и къэгубжьыкӏэ иӏэжщ. Ауэдэрэ псоми убгъэдыхьэу щытмэ, тынш мэхъу ӏуэхур. Ауэ зым дей ауэдэу убгъэдыхьу, адрейм дей нэгъуэщӏу убгъэдыхьу, ар хъу.